Hey, kapang takote bukusong. Kaklay belay kahamang nahnay. Lamsogo jorao narjoto no. Aw, Matthew chapter 18 verse 21 no, te 22. So oba hakin no waro, Peter, Jishu ni thani faisang paikya. Lord, haika subray. Ang Uaibwswk Borok no Nakarna. Haika ba arusrai srai ka oba hakin bujimano. Borok Khoroksa tomung no Chaya Khlaikhe. A Borok no Uaibwswk Nakarna. Hallelujah. After Jesus Christ tam answer ka 77 times in isaw. Sat no mang tam nisa 70 bar gun khalayai jesek answer phayo asuk bar nakardi nei Jesus Christo Peter no saka te frangka. Haike abuni exact number busuk phai nang calculator type khai naine di result busuk phai 7 into 7 7 into 7 7 into 7 oba haike 70 bar nin calculator jagang glak frangna naiman tamo jaga tomon Borok Khoroksa nini faising Chaya khlai tong hongke ba mungsasa khlai tong hongke nang bono Uaibwswk nakarnai unlimited nakar phlaimang no tongni bono no. Hallelujah, praise the Lord. Obono sini subrai frengo o nakar mungno sengnango tini kebang borok abono goshui nai manja bohani faising Chaya khlaikya ang bhaka nasiki tongmanani bono bo rigena fungsa bono bo ang tamnai tektor gana hake bono bang sato gana aba high attitude te borok himgrugui tonglayo phiaba abo subrai yung naya abo kaitoni musung maya. Hallelujah, praise the Lord. Naidi nini kahamno nangma funok nai tomon te Khoroksa nini faising Chaya khlaikya nang babin faising Chaya khlai hongke nang bai bo kuno phelai mungkrei same se tomon nang juda nang kaham abo nini thaniwo a kaham tongman nang funok na musung kangke a borok nang Uaibwswk nakanai nakar phlaimang matongnai. Hallelujah, praise the Lord. Obono sini subrai frengo abonan khafang takhute busang narok jokton okok sara musungo walai mung solution ya nakar mung solution. Hallelujah, obono subrai frengo o nakar mung tam khlai borok na hamjak rubo o nakar mung tam khlai borok na khairok rubo o nakar mung tam khlai chini langmo kaham ni slai kaham khlaio chini kaitor chini Chayano nugui sing sasti rena faising thanglia bo bai thangse o sangsara faisiu. Yes, subrai Jesus Christo o sangsara faikya chini Chayano tamnai bini saka rujuina na bagui singno yafana bagui ya. Great example nakar mungni sabo Jesus Christo bo bebak rujuina ba bini saka o bo singno thaisa fano haka mung safano yafarlia aham yarokno bo hamyana rujui kaham simisi yafarsiu mutangjak mung simisi yafarsiu molbrumni langman si yafarsiu. Hallelujah, so fadi Jesus Christo ne ofrang mawsang basalayane. Amen.